Имҷілер сурии республикада хатығ турча. Специалистердең пасха ідӧк фельдшер-медсестралар читіспинчелер. Аалларда кирек уламох сидік. Иди Пии аймааның ӧӧн имнег туразында сағам 36 имҷі саналча. Ам даа кирек читі специалист. Ол санда невролог, педиатр, тіс, харах имҷізі. Халғанҷызын тоғыс соонҷа имҷілер пеер килгеннер 2018 чылда. Терапевт Ольга Емшанова істеніс чолын ідӧк Пиидегі ӧӧн имнег туразында пастаан. Пір чылҷа істен парир. Имнег киреені хыныбысхан школа тузындох. Хакас хазна университедін маңнаныстығ тоосхан, ординатураны андох ирткен. Пу кӱнде терапевт ле нимес, ідӧк онколог полча. Специалисттер, онкологтар читіспинчеткенде, Минздрав прайзын ӱгредерге сағыныбысхан и прай учреждениелерде, чтобы онкологтар полған. Андағ специальность, потому что онкология, хайди тигі, кӧп ахчалығ, ну. Пылтырох кӱскеде Пиидегі ӧӧн имнег туразынзар паза пір специалист килген. Ульяна Тулуш кізінің хулах-пурнын паза тамаан кӧрче. Андағ специалист сағам ол ла, істеніс чолын пастаан Ах Тобырахта. Аалдағы имҷі программа хоостыра тӧреен чирінде ахчалығ полызығ алған. Пиидегі ӧӧн имнег туразында кӧп нимес тоғынып, амды пасха пӧгіннер турғысча. Сӧбірезінең хада хазнабыстың Алтынзарха сариндағы регионзар парарға тимненче. Имнег туразы алнында пазох сурығ: пу специалистті хайди табарға? Сағам чиит имҷілер аалдағы имҷі программаҷа даа килерге ынабинчалар. 2 чыл мының алнында алызығлар кирілген. Чуртха чидерге итсең, тоғынчатхан чирдӧк аларға кирек. Андағ оңдайларда чииттерге миллион даа кирек нимес. По программе «Земский доктор» мин кірбеем, минің целевой договор. Получается, мин 3 чыл тоғыныбызарға кирексім. Так, миллион меге пирбееннер, минің как подъёмный только пиргеннер. А нинҷе подъёмный? Подъёмный 150 000, как 3 чылға. Мының мындар минің сағыстарымда тоғыныбызарға 3 чыл, анаң пасха чирзер парарға. Нинҷе чиит имҷі 3-5 чыл тоғынып, пасха орыннарзар чахсы чуртас соонҷа парыбысхан. Аалларда ла нимес, республиканың городтарында тудыл полбинчалар. Пӱӱл Хакас хазна университедін 23 имҷі тоосхан, кӧп сабазы халча республикада. Че ӱрге бе? Чыл ахчазы асхынахта, Россияның улуғ городтарында ӱгренген чиит имҷілер дее тӧреен чирінзер айлан полбинчалар.